sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga awalnya untuk pelaksanaan mangain. Tadi Anak saya ini emang mendengar itu ada kata marhusip. Berarti mangain itu mesti pakai marhusip lagi. Iya, nanti untuk prosesnya di sini Inang akan Oke. diberitahukan untuk orang tua kita. Oke, berikutnya kita serahkan waktu kepada Amang Bulu Hersmanalo. Silakan Amang Bapak. Oke, kemudian dari Nampurhos Polas Madi kita selalu tidak Amang Lenang dari Gincang soal di malang aka dongan malang halang apa dari sektor atau sutinang kapan soal naramedo berang tanah turun ada itu Hera. absen udah dua hal berang Daun suara nih Bapak. absen menang ser Hera nado suara nih Bapak. nyelom sedo mejo ko pering gajo namboro Oke. Oke, boro balangau na sa gugu suarana. Berarti kepunya mang mana dua sa gugu suarana. Oh nangi degi Bang, kabel asal na bagana boro. Ide kabel yang baru. Ay no, nga tarbigi tulang. Nunga be Bapak. Oh, ito. Karongan na ito, rupo, di ser di absen, emang tempe player asa siru. Ngan ba meron nang kon nga heranong ya mulang sadaw dua di manang kedua di tangka topikon alay sila lu siru do memang onalana adong do perbedaan hatan na mga inon nakin nung di patorang hala amang sinaga sa otik tentang nama ngainon cuman karena berhubungan tuh ada nama nungayang molo na bahasun natin anak dong do hatan nungayang adong do adopsi sejak kecil adong do proses na itu sih memang molo nunga di do hatan mangain manang pausa kumarga manang patape marga molo tu bawah tentukan nandaung adong do kelanjutan na matar singo tu akan ada mangudahun adat molo nakin na pinaturang ni amang budi tayo itun dala sarupa do na pinahamap pesongoni do ketika mangoli itu saya ada anak tu naso marga tu bayi mamargana jalan biasa dua mak molo dang samarga ni nama dukuhon samarga ni opung atas yodo tu na jujur tapi hereng molo dang samarga ni nama dukuhon berarti marga ni opung na manang molo dang mangalapisi manuduti lima molo di warna dia ada batak jadi toko itu biasanya nana mang udah konon tidak mau nanaing na puna sa parumain ba ebikot tu ibotona nama ngain ibotona mang mana ba ebikot tu ibotona tina ada kido antara ni naneng marugula-gula berburu do nungaing isiro nakin na pinaturang ni amang royal agak di sini memang perbedaannya biasanya itu na pengode anak tang langsung berhubungan tu si moloon boido nanaing na punasa parumain ba ikut wi botona manang gula-gula na jadi artinya langsung halaki bersentuhan daw mangudahoni jalan margitiru na kong pardalan na pengari patorang amang sinaga sungod dia isi jala memang to alarong do gua manang tuduh hari ini dan tapi mau bilinganan nangon arong tutu ala biasanya orang pagi mangai langsung bisi anak udah berlanjut jadi dang langsung arong do bang di ngapain terpisah artinya itu lo masih pengaruh nasi di belakang ada on ala ketepatan neberu do beni belakang
gawe di bahan ini Polda Barat. Jadi ada dua proses, ada tidak langsung masih panganon kalau sekedar pola seremoni di oppa baru anong ma dibuat di angka proses adat selanjutnya. Memang nunga tunggu dangon na nata udah orang nungaing di masa nungaingon molo apalagi mari perserahan na di bona pasugi penga pigi heli tong binereng sonon naga berom kisuku-suku di kita molo proses na kung ay patrong amang sinaga nga mulai siyan na judo na yung adongon o manuang naga bisuku-suku di kita manang nga mulai san awal na yung adong sonon ulala puro honok ko daong ra anong peranong ang taboto keluar sa kuna pasuki kita mulai mamarsera harap bata ra sa adong san awal lah nung ang isa sama hita na lingkungan itu sama-sama harap bata terus di berarti nung mulai pehita adong mangarato manang keluar sa kuna pasuki mulai marong pergeseran non alarong marbursungon alai alatong do hita nang penong marsera mungkin di generasi pepigahong mau terjadi mau na songoni alatong do kita maringok di siapa takut tahi memang asal tung denggat di pos tabay matutui ma proses na mga ina kung ani ati benabae ko ni molo di kaprate na buhi manong jadi molo di na paujak marga manang patak pemarga sarupa ulah sebab molo telusuri ra molo on muli sen na julu on tatu nga molo hata na paujak kunon ngomuli na julu adong do binerang di piga taroponi dongan didok di paujak sanak ni siakangan diujak kut gabi sanak ni siang giat diujak kut siakangan nomor lapatan mai mungkin ala dang siakangan nasi dang adong tubuh-tubuhan jadi songon itu nana julu udah diamain gabi anak yang kina diojak ko ni mana tuh gak bisa kang berarti mau prosesi kan berarti mudah na julu nggak ada mangitun akata robot nih ale molo na diboru na kung na mga inon buira ronok ko kadang arong lebih dapat tahu pemahaman na mungkin mulai san asal mungkin nung marsera pehalak kita asa dongon alai molo na kung na paujak ko ni manang napatak pemargai wala beda dan nung agak bahasannya na julu do paujak kon senarion gabi do patape artinya holan na gabi na sumarmarga tu tamargahon alai mo na paujak kon na kung nga marmarga bahkan olo do tubuh ni ang gina gabi diangka tubuh ni anak na diojak kon ni mana tu tubuh ni abang na terjadi ngono mulai na julu nung jalan nung mo lebih nereng arong do piga-piga ya kata roboy kita na songoni berarti molo na paujak ko margaw manang napatapi molo prosesnya mungkin mulai siya na julu nung ali adong sanda binukon yung punta yung terjadi bisong ni ala niya ha naking nga dibuat amang si naga sa otik ala dari kita anak do si buat taro tidak manggil garis anak do di kita na paling anak isong ni do ditaruh pote jadi mungkin na julu si hol ni rohani jolma narong kon akon bahkan anak kon ni ang ginapekot di bado gabi anak na asadong penerus ni taruh pun ima marpake mahatan akong na paujak ko ni na atanong airok na patape marga molo di proses anan nong boy man nong tinaban na puro alay majo saote song pembuka ini anna urok ko ni boy man nong tinaba mula nong lobek kepertikian pinasama tu ng puro kos madali man. Oke, terima kasih. Ako medyo maniok mi hosat adong sa suku-sukod ba. Sa solo do dirohokan, taringa na mga inokan, mga inanak, mga boru. Buado cerita na molo mga may sada anak. Masuk do turuho ni pangguaran, ruho ni ahana dohod perbagian. Alana godang do na ibarat na kan alak Jawa tabay batak gabi marmarga. Waduh pembagian no masuk do tu pembagian ni istilah na hatasonari pembagian harta gono gini masuk do naikon suku-suku mereka amang bil molo suku-suku ni bagi amu manon
Atau orang Iya. nasihat akan narasumber. So, ini Tenang aja, Mang. ini Nanti itu pertanyaannya akan dijawab untuk seluruh peserta kita. Dan di sini semuanya berurutan dan semua juga mendapatkan waktu untuk memberikan tanggapan maupun pertanyaan mengenai tema yang kita angkat. Oke, terima kasih untuk Amang Bill dan kita sapa Tulang Gogo Siadari. Horas Tulang. Oke, berikutnya Itu tua dong roa. Daung Tulang Ai nama dong apa Daung Tulang? beda. Oke. Oke, siap. Oke, berikutnya kita serahkan waktu kepada Amang Ara Amata Raja. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Dah. Itu nama hara bolu hudo anna sawani bamong sete. Oke lah. Akka nauli masude ya teh. Dihita akka namar komal na boruni bado akka panoton ditoru. Taring omet tutu tata cara pelaksanaan mangain anak dohot boru di halak Batak. Anora boy mahita marsipagajangan di suku-sukun nahurak takas do akka pengalaman nidongan. Alai songon hata pembukaan majo sianau. Iya. Molo mangain mga pemarga do mangai boru. Perjolo mai ikot takas do di parohahon ise do tuise do appe hononna. Jala duk takas di bagas rohana tu ise do pa pehononna. Dungi makatai mana sida di pajono ma di pasaha mon tu na marhaha marangi. Buasa di pasahaton tu haha marangi ima nanaing si pasahaton nai ala anak toho mai tutu songonaka suku-sukun nakkening ikut totadon ala anak molo bawa donan nodo buru masuk namon tutarobo tu dia do napatut on anon merdalan biasa do inian di bagas roha molo iba molo songon diriniba tutulang siaha manyan inna roha hape dung marrapot asida tulangi na marhaha marangi dang boy tuno nitodo ni rohai ala adong akka batas-batas na biasa dison di baem mawar raon tu si nomor 2 do si nomor 3 bolo so unang tu siakangan unang tu sianggian ima deba akka pertimbangan jala ipe marlaku dang disude jolmai di sude hita jala molo di bainan non tu siakangan bohado on di bai tu siapudan bohado on jala di somma ropani takas asida makkatai duksahat yan non basa satta bijo basa hodok kosongoni ala na adong do kejadian na niula rupane songoni gabe hiratolu tulang na ala tolu tulang na marhamarangi gabe hiratolu si metuena jadi sarupa di sude inna na jolo hape dung matua dolo masih sada gabe bingung di kemudian ni hari Ido ban nahodok kon nakkening mulai sian awal ikkon ma nitodo manyan alai nitodo ni rohai dang boy sebelum merapok dope akka caloni manang na tulangi manang na hula-hulai ikon merapok do sida disi tu dia do napas peakonon na taringok mamuse tu sidung takas di peakon anon songon ni dok ni akka tulang ni do amang boru ni nak kini siang gijang sude akka tutur ikon adong do disi marsogot haduan kemudian tercatat doi di tarobo molo anak dohot boru ikon tercatat doi di tarobo di anak dohot di boru
Kemudian molo naong niulahon rupane adong do dua bagian non, bahkan adong do di non berupakan tanda tangan bahwa itu sudah sah di atas kertas. Jadi adong muse NB na NB molo tung matua dolo annon na tuatuon si parsidoho doon ima di harta gonogini ni na tuatuai manang isini NB na dangi manang molo matua dolo sogot dang parsidohot halahon di harta ni na tuatuai. Memang songoniro ni amang boruk kunak keneng Manalu nga piga-piga hal yon yatta bahason di rumta alai saya adong akka na unik akka na orang puas aima sabar ni naboron melayani akka masyarakati adong permintaan tungna diulak ko penuaeng ba lasni rohame. Jadi nahurok kondisi pertama kali harus tepat, jangan ada yang melenceng karena mangalak katujolo manaili tupudi. Ayarong dope muse mersogot haduan akka ulaon na bersangkutan dohot na mga pemargaon. Songoni mara hatapat tujolo sienau anon tatabay pe molong diskusi hita. Mole atema di patape mamuse tuhos. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Ara, Amat Taraja untuk menanggapi mengenai pelaksanaan mangain anak Manang Boru di Halak Batak. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Boru, Desa Adat Ragi Hotang. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang Boru. Oras inang bos. Horas, saras Amang Boru. Asboy bigino ay ngalana jaringan oni ramar putari. Soksoni ma parorasan panggabian. Jalan masakta biba diakan itu nami. Di itu ya maksinaga Mang Manalu si Obing. Oh, amang siadari saluna nadong di jangon soksoni na bisa. Dia matutuna di ninang host di son di pelaksanaan mangain dot mangain anak dot buru di Halak Batak ngasudinya di patorang akan itu dia kahasomalan nagaruk di luar dia na nanayulahon pelaksanaan ni na mangainon na parjulo na niulahod din naman jala omara alay termasuk iba tu kay kunti kumang ibang diak kanit kubingan sahat tu hartagon ini ako jadi diak kanama sanoy nagodang binereng diak kanama ngain mulu somanat song nalokon ni amang si Hobing o magabi pakurangina diak kapudian niari jala na benar-benar dia kena mangulahon niyan na mangain anak do burung bui mainian mertitiari unang gabiadong dia kapudian gabiadok kurang baik di pelaksanaan na gabiadok sukut terlumu bimai di ianakon ala masuk tarobo na parjulo nilaksanahon mo tutu dinamangay na anak Roma ima tulang niba artina tumang borun tusongot tu pamuron na di pabuwa ma sinakapan ni rohani na sida tu pamuron na
Jadi tersongono namang boru neng ro anakmu do paromaimu tu bagasmu do tamyak kahula-hula naik sitaringotan ima do disakapin sida lena somal mau tutu diaka nanay ngaunggo ulaon siam manang na siya suku sileban madohonon di luar di marga Batak ibaema gabi marga ni amang borunay 5 tunggane na lainay. Jadi pinaingot matutu bolo tuksong ni bahato mamu bolo tungong rencanamu na tubulan nasaw. Alana jolo makatay do hami do dongat tubunami. Terlumu bihami na marhamarangi. Jadi dung boy hay makatay tersingot di karena nengula onoton ro matutuna sida. Jadi ama dilaksana hodisi tutu sehali buan nasida ma songon perbuani tangan nasida sian pamuruon sakulahu siap tu pamuruon non sakulahu laniba iba mawe marga pinabua masong marga nibe sian ipar. Jadi ngani otak yan terlumubi dihami namar hamarangi piga mahami namar hamarangi nga pinabua. Jadi rodo nasida terlumubi tulang niba. Jadi dinama kata Yoruba ni ba iba macarana di jolo niba do di jolo nasida per jolo anahon jala makatai ma marpanukuna ma ima nyon sian dongat tubunami dinaro hula-hulai sangap dorazai ahaman waeng nipi nanang bigion nami pinatak ipatak kasma jepet tata dohonon dia kahatai bajulu pinasaha matutu akan adinggan tu hula-hulai dungi roma hula-hulon ibu madeke. Jadi los disido acarai binuam ma ulos ima tu anak magudang nakkaningani ditugu mai alai pinay mo tutu sa ngone dokon niya maksi hobing badak siya kanganon badak siya pudan pinay mo si paitonga manang na si nomor 2 siya pudan mulu diantara 5 nama hamarangin yon. Jalek ko disod sudi ianak ko ni mangujak kon. Maboto noktabba halahina martino dohon. Soksongoni do nang diburu. Tonggo biniti ari. Lau iba tujabu ni tulang niba. Babinua si buenon. Isoba hula-hula tonggo marbuah-buah nasida ipa buah do tuak katutu mono tungisipe bonaniari bona tulang naulina dinggam mai diulahom mai tonggo ditugu alai tonggo nasomal di bae marpinggap panukunat do mono hula-hulai asasi takasna jala diujakon manang boru manang anak si peipiga asa takasma manulubi alai na patakason siya suhupay 2 dodang apalah hasuhudon diulupokuta mulu di sinasida dinggam matutu ulaoni di parsawara dinamangainon jalap pinabutom may mulu mangay nanak iba pinabomo talumubi tutulang niba asa dong binoto tabba birena asa iboto nasida nok tabba birena suaksongoni ng bolu iba buwadoy pigalay na marpariban. Jadi atar pelaksanaan nga hirapat orang amang royal sinaga
do amat taraja. Alai bedanya tutu nakani ngani adong do memang jaka persoalan di parukilun nuaingon dia bedak sifata di tarobo dupe di nama tua binoto nok tabagel dia mai ala gudang do di nabinereng nuaing dang binoto tabana magudang ni dongat imahang gini ba ala dia mai ala Hai teman-teman Elator Podcast dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.